and welcome to Women Talk with me, Jane Gogodas. Women Talk is a program where we sit together as women kukambirana zinthu zosiyana-siyana zimene zimakhudza miyoyo yathu, angakhala banja lathu, dziko lathu, ndi kumene tikukhala madera amene tikukhala osiyana-siyana. Ndiye timakhala ndi mutu wiki iliyonse, timakhala ndi mutu osiyana-siyana umene timasanthula mu studio muno. Ndiye sindimakhala ndekha, leronso ndili ndi mnzangayu Regina Mukaka. Takulandirani Regina, mayi Mukaka. Komanso tilinso ndi audience as usual, azimayi ochena. Azimayi takulandirani. Ndiye pa mtondo lero tukambirana mutu onena kuti kubwera kwa social media zaka za 2000s. Iyayi yabweretsanso zabwino komanso kwakukulu tifuna tione mbali inayi, mbali yosakhala bwino. Social media yomweyi anthu akawerenga zinthu zosakhala bwino akumazimangirira. Enanso social media yomweyi panopo chikhalidwe chinatayika. Zinthu zambiri kumangotengera zimene tikuona pa social media pacha. Ndipo pali zambiri zimene social media yabweretsa, zimene tifuna tikambirane pano. Makolo ndi ana nthawi zina sosakhala pasi kuti azikambirana ngamene zimakhalira kale kuwalangizana, for they are busy on their phones. Komanso mabanja, bambo ndi mayi, kuti akhale ndi nthawi yoti acheze, hayi ndithu bambo ena pa computer, ena pa mafoni, all time kuti akambirane. Ndiye izizi zikupapanga affect mabanja. Mutu wa lero tundu umenewotu, mayi Mukaka. Yes. Kaya inuyo muyiyamba bwanji nkhani? Jeni, mutu umenewu ndi mutu wabwino kwambiri. Ndipo wapanga affect kwambiri dziko lathu. Mabanja athu pena paliponse. Choyambirira pa social media anthu tikupatenga ngati pothera milandu. Pachina chilichonse chimene chikukuchitikira munthu chikumatira pa social media. Pamene social media ija sitikuyenera kuti zigwisa ntchito choncho. Timayenera kuti tiphunzitsane kuphika, tiphunzitsane mavalidwe, komano panopa WhatsApp, ma status, kukuthera milandu kwa basi. Ndikayambana ndi Jeni koma ndiye kuti ndikutenga ndikufukula ndikuponyapo. Iwo kamaona zimene ziyawezo zoti awatali chinawa, nje kuti akunditani, akundinena ine. Even kubanja, kaya amuna anga atani, koma ndiye kuti ndi pa WhatsApp ma status. Ine ndiyambe choncho kuti WhatsApp ikutionongera zinthu. Social media sili bwino pano, sitikugwisa ntchito bwino. Ayizikomo kwambiri. Ndi moto ayambira tu, mayi Regina Mukaka. Akuti social media pothera nkhani anthu ena akungozikhuthula zonse pamene. Kanza mbanja, ma Facebook, pamenepo ukaponya. Kodi azimayi, inu mukuti bwanji? Social media yabwera bwino, sinabwere bwino. Thank you. Ine ndivusiye Grace Gonani. Social media is very good. Ndipo yabwera bwino. Koma kagwirisidwe ntchito kake. Tukugwirisa ntchito motani. How personally you use it. Chifukwa for example, ine yamwe business woman. Koma mmene mapangira business mbuyo mu social media isanabwere. Ndi mmene ndikupangira business panopa zinthu ziwizo siyana. Kusenza kuti social media ija ikutipindulira kwambiri. Pa Facebook tutsatsa malonda tinde makasitomala ocheruka. Pa WhatsApp kuma status tikutsatsa malonda tinde makasitomala ocheruka. Komanso maubale tili ndi anthu oti ali maiko akunja. Tili ndi anthu oti ali dziko lomwe lino kulilongwe kuti tapanga maubale mpaka na magulupu ndithu nkumagulirana zinthu social media. Koma notsopano ndikhazikike no kumbali no ya anthu amene ali mabanja. Social media para kwandisanami kuteko anthu even mabanja anthu anauzana I love you mwina akungukwatirana tsiku lodalitsa ukwati anagulitsa I love you ndi social media. Chifukwa chonena kuti nthawi yokhala pansi tikukambirana kuti kodi tiyende motani. Zambiri zimachitika umoyo wa munthu akakhala kuti ayamba moyo wa mbanja. Koma nthawi imeneyo palibe ulo pang'ono abamba kangobwera ku ntchito ali pa foni. Kutoka hapa chisanzo mene tilili mwapapa tikanakhala kuti sitili pa woman talk pano koma kuti tilipenda pake tikukuzani palibe kungoisiya ku nyumba ngasi muli Bible muli Bible ena kunami akuthawira pamene poti muli Bible koma kuti mwaone pamene paja bwino afatsa muona akuseka akucheza sana pili mbali ya Bible ija ayi tikulakwitsa tisatero iyayi zikomo kwambiri.
mayilaja awa kuti kuchalichi anthu amakhala ndi masipa amakhala pa foni kumizikitiso zimachitika. Ndine mayilaja zoonadi zimene ayankhula anzanga zoti mwina kutchalichi ambiri amaloledwa kupita ndi mafoni, pamene ife asilamu ku mzikiti mafoni timanyamula koma sitimagwiritsa ntchito, timakhala tili serious ndi mapemphero athu, mafoni sitimagwiritsa ntchito, timakhala busy ndi mapemphero. Social media iyi ndi yabwino, yabweretsa tinganene kuti kutidziwitsa, kutiunikira, kutitsegula mitu zimene mwina zinali zovuta pa nthawi imeneyo kuti tizindikire. Kulumikizana masiku ano tikulumikizana mwa pafupi ndithu, kusiyana ndi kale umayena kuti uyende kuti ukamfikire nzakocha. Mwadzuka bwanji yu masiku ano ndi wapafoni, mwadzuka bwanji kumeneko. Komanso chimenenso chochitika ndi social media iyi chatichotsa ifeyo chikhalidwe kuyenderana tasiya. Masiku ano lokholo lako kuti upite kumudzuka liwone ndi makhazi ovuta ungoayimbira foni, mwadzuka bwanji amayi, video call basi. Olo ndi maliro omwe masiku ano kupepesa, tikumangopepesa pa foni, pepani tu pa zovutazo. Tasiya chikhalidwe cha makolo athu choti uyende ukamfikire nzakoyo ukampepese, zimene sizidzabwino azimayi. Tikusiya chikhalidwe chathu chifukwa cha social media. Zomwe kwambiri. Ine ndine Jean Matola mwina ndifuna ndiyankhule mbali ina imene ndikuona kuti yatichotsera umunthu. Ndimamva chisoni kwambiri kwachitika ngozi, anthu avulala kwambiri, makatundu awo atayika. Choyamba malo mothandiza anthu kukajambula ndikumatumiza mafola mosiyanasiyana. Tiyeni tapita kukwati osi wathu tangopita koma kujambula kutumiza uku zinthu zoti sizikutikhudza, mwina mpaka oyika ma status umunthu wathu wabwerera mbuyo tingati wachokapo. Andi social media yo taichita abuse ifa chonena kuti zikumapezeka pamene pakuchitika chinthu choyipa ndi pamene timagundika kujambula ndikumatumiza. Zitithandiza chani? Tapita kumaliro anthu akulira akuyimba, iwe basi wagundika kujambula. Nchali chimene muli mapemphero kaya muli chani mafoni, masiku ano mafoni poti aliyese ndi photograph atu ndiye kumangojambula zinthu zoti sizikutikhudza olo pang'ono koma tikugundika nazo chifukwa umunthu tilibe, chisoni tilibe. Chimene timakondwera ife ndichoti wina amve kuwawa, akamva kuwawa basi venkumasekerera. Andi zomwezi mafoniwa poti dzabwera mwina mochedwa tinene kusamala nazo chifukwa nthawi zina zimene zimaponyedwa m'maforamu zosenera kuponyedwa ayi kuti kodi awawa vuto ndi chani. Mwina zina zovinidwa zosadziwika bwino mavadi osakhala nkumayika pa social media akutanthauza chani. Tiyeni tiyuze foniyo mwa njira yoyenerera ndi zinthu zofunikira. Ine nafuna kulenga ndimangeni akuti tiyeni tigwirise mafoni athuwo bwino osati basi ino kumangoponya zolaula. Tiyeni timveso ndemangazina audience kwathu. Ndine Rudosoko. Social media ndi yabwino, ili ndi disadvantage ndi advantage yake. Advantage ngati manene anzanga yonena kuti anthu amalonda panopo tikumafikira anthu ena kuti ali kutali, taking orders from South Africa, from China, tikupanga through social media, and tikudziwana ndi anthuso through social media. Malonda awa ife ndi tikulisa zitumbuwa za fresh ayibweresani malaini munditu mapititsa mamaucha ndi social media yabwino ku zinthu zimene tikuchita zabwino. Komanso disadvantage ya social media ngati manenera mami apo nena kuti anthu tikumatumiza zinthu zina zosakhala bwino. Ineyo antijeni kuyambana nanu nditha kukuyalutsani pa social media, ndikuya chithunzi chanu ndikulatirani pa social media pacha, inu kuti muzipange kiriye itutete endeni amakana kuti inu ngati uyu wachita kuyika apa chithunzi ndi chithunzi yomwe that means awo akupanga.
cyberbullying zinthu sizikukhala bwino sizikukhala bwino ndiye social media ili ndi kukomera kwake ndi kuyipa kwake koma anthuso pano kuti kuyigwisa ntchito molakwika kulera basi and manyumbamo kucheza even mapemphero amene amanyumba aja a family kuti tendi pemphere upeza aliyense ali kwake ivi munthu akudya kumene kumali pa WhatsApp chokudya chigwira kwanye ntchito mthupi upeza anthu achitangofika m'manyumba mujakha ana aweriwa ku sukulu amayi aweriwa ku ntchito ndi abambo aliyense pasino anaphira chakubwera ndaza kusendiza kudya aliyense ali pa foni sitikutha kukambirana nawo anaja ndi anaja ena akukula mopirikira foti tinasiya kuwalangiza enda kumaonenso zinthu zina zoyipa pa social media tilibe control yeah ndiye social media ndi abwino tikayigwirisa bwino ntchito komanso ndiyoyipa tikayipanga abuse issue ya cyberbullying iyo naona ndithu nkhani nake tinali nayo pa news mwana wina anachita kuzimangirira anazimangirira chifukwa chonena kuti waku university actually kali kunali ka sindinena chifukwa timudziwa koma nani mtsikana waku university ndithu anatenga zithunzi zake kupanga kukaziponya pa social media kumamunena zinthu mtsikana kuti contain it kanitsikana ndithu kachichepere 4th year kuzinyonga kumwana so tiye tizisamala zithunzi za munthu wamwalira abale yake sakudziwa azakazionere pamene umondo umene tikuchitira pano pa Woman Talk munthu wathu wa lero tikunena kuti kubwera kwa social media muzaka za ma 2000s of course yabweresa zinthu zabwino zambiri anthu umodesi mwanena mabusiness akuyenda amene akupanga masukulu research akumapanga koma kwakukulunso yabweresanso zinthu zoyipa ndiyeno tipitirizanso after this short break. Welcome back to Woman Talk. Umoto ndimene timachitira before we went for a break timakambirana mutu onena kuti kubwera kwa social media mzaka za ma 2000 ndi zinthu zabwino koma kwakukulu tikuona zinthu zoopsa ndiye anthu modesi mwazimayiwa amadinda mfundo kaya Regina iweyo zimene wamvaso ndi zimene ukuganiza ungaonjezerepo zotani azimayi atindandi mfundo kwa basi social media kwambiri sitikuyigwisa ntchito bwino ndikumbuya kuti ndapita maliro angapo afumu ena ake ananena kuti palibe alesa amene atajambule apart from achibale chifukwa anthu ena oti angofuna kuti basi nofoti afuna ayike pa social media amapeza kujambula maliro aja kutani ndanena kuti aliyese foni thumba pa silent akujambula malirowa ndi achibale basi chifukwa ena kuti anthu social media sitikuyigwisa ntchito bwino mangotenga maliro oti sizikukukhuza basi ungojambula amuhiye ndili kumaliro chani zoti sizikukukhuza kupanga expose zinthu zoti sizikukukhuza nde mbali yayikulu social media sikugwisidwa ntchito bwino jeni akuti kwakukulu social media sikugwisidwa bwino ntchito komanso ine ndikuona ngati pena pake tikumaulula zinthu zambiri za ife tomwe zimene kuti ikisa mnyoyo yathu pa chiopsezo mwaona chifukwa palibe choti privacy inapita kuti kodi abale aliyese azidziwa za ine tadya lero tadyera mkunda matemba ndakijabule siru KFC privacy inapita kuti azimayi chikhalidwe chinapita kuti tentipitirize kumva mfundo Gertrude Karani na banda kaliati tsina langa mfundo ya lero iyi ndi mfundo yabwino kwambiri ndi nkhani ya social media afotokoza kale azenzanga onse kuti ndi chinthu chabwino kwambiri maubale mabizinesi ngakhale skulu ndikukumbukira nthawi ya COVID-19 maskulu ambiri anali closed koma anthu amaphunzira online kusonyeza kuti social media ndi chinthu chabwino kwambiri anthu anaphunzira mpaka chika graduate ndikufuna ndikambepo za mabanja amene ndikuona kuti sitinagunde tikakamba nkhani ya mabanja ambiri aunongeka chifukwa cha social media chifukwa chonena kuti adzesa kukayikirana zimachitika ndithu kuti mayi bambo akugona uyu akucheza nda X uyunso akucheza nda X
kumatumizirana zinthu zosakhala bwino m'mafoni zimakhala zachisoni kunena kuti banja loti kunja anthu amalisirira kuzamva kuti banja lija linatha bwanji anagwidwa ndi mapictures m'mafoni olaula osakhala bwino. Kachiwiri ndifuna ndikambepo za privacy. Amanena Jeni pompanopa kuti anthu ambiri pano whatever timapanga timachika pa social media. Chips cheni cha 300 kwacha. Kujapula. Akuti amanena kuti ndidi abwanja danasa naone. Inu imene chips cha 300 kwacha. Isizoona. Koma mfundo yaikulu ndifuna ndinene ngati nzimayi. Ndifuna atsikana muli kunjako mwakwatiwa kumene mundimvetsetse. Mimba ifeyo makolo athu chinali chinthu chimodzi chimene timabisa kama kumati photoshoot zona mimba yotopa mamuna akuyikisa tata yathu chikhalidwe chifukwa chikuti tiuchita kopi kuchokera kwa azungu koma according to our culture zochitisa manyazi. Atsikana kunjako mundimvetsetse tizipase ulemu pa zinthu zina. Koma lizira ndifuna ndikakambe zimene zoti tachoka kunyumba tapita kunyanja koma pano tikuyendera pa Mbulumbuzi pano tili pa Mango Chitanofu tafika ku Hipoview marumu mwajambula inu muganiza ndani amakhala kusekererani sana amachita kudziwa kuti this is the time now ndikukaa pasaboza anagama tasiya kunyumba kuja ndikulowa nyumba ndikupa china chilichonse pobwera kumeneko manja ali pamutu. Tiyeni social media tigwiritse ntchito mu njira yake yabwino makamaka communication nowadays kumatithandiza kwambiri ndisire pamenepo. Akuti mimba yotopa uyika patete ivi nazungu mukunenawo siyo amapanga zimenezo. There are a few celebrities akuti amene amapanga munthu ulemu umazipatsa wekha. Tiyeni tipitirize kumva mfundo. Ine Shamim Frank Chakwana ndikuyikira ndemanga pa nkhani ya social media kuyiyamikira kuti social media ndi yabwino kutireko tonse tabwera panofe chifukwa choti tili ndi group lathu tikafuna kukambirana china chilichonse chimapezeka chili pamenepo ndi iwe umadziwa mwansanga. Pamene usali pa group kuti mwina ulibe foni ya WhatsApp kaya za TikTok zachane suku tha kupeza mpata amene ali pamenepo amatha kudziwitsa komanso pena timatha kukhala pakagulu tonse ndikumaona pa foni imodzi ya munthu uja kuti anzathu akupanga izi zomwe zili zabwino. Kusiyana kwake kumene kuli koyipa nkoti okhawo amene amatenga zoyipa ngati anthu ena kumayaluka ndithu mzimayi walemekezeka kutenga mapicture kutumiza kugulu mapicture aja ali oti mwina anthu ali maliseche ali zotani zimene zazipangisa anthu kuti aziyaluka ndi umakhala upanda ulemu ukamapita kotero ku anthu amayi anatumiza zolaula pa grupu paja ndi yawo ena umatha kukhala kuti ndatsogoleri amene kaya ndabusa kaya ndashe kutumiza pa grupu la anzawo akaseka amanena kuti mesa ndine munthu pamene iwaja sana tikusiyanisa kuti izizi ndikuyeneka kukambirana ndi awa izi ndikambiranenso ndi awa ndiye tikuyeneka tizisamalitsa naye social media ngakhale manyumba mwathumu ma smart TV zomwe timalipira tizisankha kuti ife kunyumba kwathu tili ndi ana tikachokapo atha kutsegula izi ndikumaona koma ifeyo tisankhe kuti izi tilipire izi tisalipire kwambiri tizilipira zoti zizowathandiza ana athu ziwona. Aizoona zimenezo umatha kuloka eti olokuti ukhale ndi bouquet ina yake ukhoza kuloka kuti ma program ena nawo asaonere. Tiyeni tipitirize kumvera mfundo ndithu. Ine dzina langa ndi Elizabeth Chakhaza. Nkhani ya social media takamba kwambiri. Ine ndingofuna kukambako mbali ina imene social media yabweretsa ku miyoyo yathu. Bodza lachuluka. Bodza ine nkhoza uzijambula mwina pa nyumba ya munthu ina yake kunena kuti ambuye zikomo chifukwa cha chindalitso chimenechi. Pamene chindalitsocho si chakoyi iwe wangochika chimene si chako ujambula ngati mwina kaya pa Facebook paja I'm feeling lovely ati mwina Nairobi
Nairobi airport pamene uli kwa Nyezerera kuphalombe. So social media iyi ikutipangitsa anthu kunena bodza kwambiri kukamba chimene ineyo ndisali. Eliza ndotere koma takampezeni kuseli kuzimene akumayika pa social media si zimene Eliza ali. Eliza ndi uyu koma pa social media so ndi uyu. Ndezi kutibweretsera zinthu zimene zoti feyo miyoyo yathu pena anthu akamaza tifunsa kuti kodi zija munatani zija zili pati ndo mazamba apa mpomwera apa mpojera zinthu zoti sizimatani sizimayenera kutero. Chachiwiri mena manena cyberbullying yonena kuti chifukwa choti anzanga mwina amene ndinali nawo ku sukulu akamandiona pa social media paja ndotumiza nthu zabwino they feel like unati koma anzathu ndi atani kodi apita atsogola pamene ayi ndithu usali patipo usali pamene popo zikuononga kwambiri. Koma ubwino wake ndimenenso anzanga atani alongosolera mucha. China chimene ndifuna ndikambe za social media nchonena kuti ana athuwa talekerera kwambiri. Mwina freedom imene tikumakamba taliyesa ali ndi freedom. Ndi ana athuwa tikumagulira ma smartphone. Mwana ali wang'ono. Ndakumakalowa ku masaiti oyenera kuti asataniko asalowe. Ndana kumakakhala ku magroup ndikulowa ku masaiti amene ajawo nkulowa no mu zinthu zimene samayenera kulowa. Ndi anambira akutani kuja akuonongeka. Ife nkumaona ngati zabwinobwino mene anazanenera amaikali ati kunena kuti iwe nkumaona ngati kuti mwana yakungoona akungowerenga osaziwa kunena kuti mwana iwalwa ku site yonena kuti ikumuonongeranso psychologically kumangodabwa kuti mwana isanali choncho. Koma no panopa akutani akusintha what is happening social media. Mama smartphone omwe tikuagulira ana athuwa akuwaononga sitikukana drama tili nazo koma peno umaona kuti kodi ichi nchoyenera kumpatsa mwanayi ichi nchoyenera kuti ndigwiritse ntchito. Chomalizira mena manenera kunati mabanjamu zinthu zaonongeka through the social media. Abambo foni yawo amayi foni yawo password pena paliponse kuti uitsegule foni ndingoyerekeza kuti amunanga atsegule foni yanga amunanga atsegule foni pa screen paja pali password kuma photos password kandi ku music password WhatsApp password paliponse patani wabisa wina akananena kuti ndibanja mmene munkakavomera munanena kuti ndithupi chani kodi limodzi anakakhala kuti nayeso azibisa zienda sizienda nayeso aike password zienda sizienda ndikunena ichi chifukwa chonena kuti ambiri akhala kumatipeza kunena kuti ne amunanga ndapeza mufoni mwawo mameseji awa banja limene lisindilikwanitsa ambuye angotithandiza. Social media ndi yabwino koma magwiritsidwe amene tikugwiritsa ntchito tikugwiritsa molakwika. Hayi ziko mukambira azimayi mwadinda mfundo. Social media tiyendisamale nayo. Ndi yabwino tikumamverapo maulaliki kuphunzirapo zophika zambirimbiri zimene chilichonse chimene ungafune ife amaluwa afe timaonaponso maluwa zambirimbiri koma kwakukulu tiyendisamale regime mene anenera azimayiwo kwakukulunso tiyendisamale kumasaika. We should not put everything about ourselves kumazika pa social media. Anthu akoza kutibera kuti zimene amanena kuti at fraud akoza kukubera because you are putting too much information. Anthu angoyika 1+1 basi akakutengera kandalama kako konse akakubera kunyumba akakubera. There are so many things. Tiyeni privacy sikupusa so tizisungire zina zake zikhale zathu zina zake so zikhale za kugulu. Komanso feti makambira naso pa family forum yathu anthu news sukuidziwa bwinobwino suna investiseso bwinobwino umangofuna ukhale woyambirira kuponya chinthu chija koma osaganiza kuti zapweteka bwanja anthu ena akazilandira amva bwanji. So let's protect each other and information izikhayo khayo imene ukudziwa kuti ndiyoona mabodza amene anenera maichakazi achuluka. You don't know now what is true and what is not true. Iye nawerenga pa social media please chonde tiyendisamale umayimaliza bwanji nkhani. Hayi azimayi adinda mfundo kwa basi ndipo fundo zabwino. Ine ndimalize ndikunena kuti tigwiritse ntchito bwino social media. Mene mwanenera kuti muli mabhaibulo chani kupita kuchechi ngati ndikutenga foni kuti ndikagwiritse ntchito bhaibulolo basi. Tisapangisa social media kuti ikhale yolakwika. Ndi chinthu chabwino kwa basi.
anthu fe tisayipange kuti ikhale yolakwika zikomo kwambiri ndayipanga yolakwika ayi umo ndi mmene tachitira lero pa woman talk pamene timakambirana nkhani yonena kuti kubwera kwa social media mzaka za ma 2000 ma millennium years awawa zabweretsa zinthu zambirimbiri kwakukulu of course kuli zabwino anthu skulu akupanga pa social media anthu amanenanso kuti nthawi ya covid anamaphunzira skulu so many good things koma zambiri si zabwino ayi ndiponso ife anthu tiyenera tizisamalitsa osati chimene tangoona tiponye kuti tikhale woyambirira kuponya pamene sitinapangenso verify kuti nkhani ndiyoona komanso tisamale kuti ife anu ake let's not sell ourselves completely on social media pakana munthu kukudziwa mmeneso kuposaso munthu wakeyo because you are putting out so much information kuti fraud kunja kuno kuliso mabodza akauza kwangu kunamizira so tiyeni tisamalitse mabanja tiyeni tisamalitse we should have time aliyense azigawa nthawi yake yoti angakhale pa social media so umomwe ndimene timachitira tinali ndi mzangayu Regina Mkaka komanso azimayi ochenawa thank you so much for coming. So until next week, you've been with me, Jane Gogodas. Thanks for watching and goodbye for now.